Muaj plaub tus me tub tiam sis ob tug no xav tus yim nws phem, ces kuv xav tias yog muab es tus me tub ntawd ntim hnab tiam sis nws tseem pem ua teb thiab. Tus me tub twg? Tus me tub twg? Tus me tub no muaj hmoo lus, nws kam pes txhuam niam tas li thiab xwb, mas nws muaj hmoo lus heev. Mas nws nquag nquag ua teb ces mami thiab daddy hlub hlub nws, hlub hlub ob tug brother phem no thiab. Tiam sis ob tug brother xav kom tsis txhob hlub tus no, kom xav hlub tus brother es hlub tus no thiab na, kom hlub peb tus no xwb na. Ces ob tug no thiaj pem ua tswv yim, ces pias ob tug phem no, nws pais tias, pais ua si tiam sis kuv pais taug kev taug kev tas pem txog pem nab ti, ib ho hav zoov ces nkawd muab ib hnab los ces nkawd tias kuv yuav muab koj pov tseg no ces tus me tub no ntshai heev ces nws khiav pem hais rau tus no kom pab nws no ces tus ntawd hais tias tsis txhob ua li ntawd no ces thiaj muab ntaus ces nws xab laug ces thiaj muab nws ntim hnab ces pov puag hauv no, pov puag hauv ces muaj ob tug ib tuaj ua teb no ces bye bye no ces ib tug me tub tiam sis ib tug me ntxhais thiab, ib tug daddy, ib tug mami ces nkawd tuaj ua teb. Ces nkawd pom tus me tub ntawd ib lub hnab ntawd na ces nws qhib na has ib tug me tub nyob puag hauv, nkawd muab nkawd pob ntseg coj pem tso hauv nws lub siab ces ua li ntawd kom nws puas tau tuag, nws tsis tau tuag ces nkawd thiaj nqa nws los pem tsev. Ces nkawd los ua hauj lwm tas ces nkawd nqa los pem tsev no, ces lawv pom ces thiaj los ua lawv tus me tub ces tas lawm.